Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mebe hallelujah. Amen. Todzinɔla Mawu neyra wò le ŋdi ya. Amen. Le gaƒoƒo ya me la, míegadza se Mawu ƒe ame, Pastor le Révérend Agbekosi Agbeko ƒe ŋkɔ tso Église Mission des Vainqueurs. Amen. Amen. Fi sia fi yi ke nèle le ŋkɔnye sema, ne ebe yeava Église Mission des Vainqueurs a, wò ya dze agbagba nàva ɖo adzidogɔme logote ƒe asia me. Eye ne eva ɖo asia me ko la, míle asia ƒe megbe dome zi ɖeka. Amen. Amen. Vɔ nenye be ele bubu ma, ke nàyɔ nɔba yawo 92 52 23 43 alo 99 98 65 27. Amen. Amen. Le ŋdi ya meka teƒe yi ke le hafi le ŋkɔnye sem o la, meka nɔnɔme me yi ke tomee nèle o. Meka nya yi ke ɖɔkitawo gblɔ. Meka nya yi ke gblɔm amewo le oa. Medze magblɔ na wò be le ŋdi ya, mɔkpɔkpɔ gale asiwò. Amen. Amen. Le gaƒoƒo ya me la, Mawu dza to me eƒe amesiamina dzi atsɔ nya nyui aɖe na wò le ŋdi ya. Ta ele ʋua me hafi le ŋkɔnye sem. Ele aƒea me, eva ɖo doa me na vɔ. Na wo ewo yi eyiyi vi tukui aɖe na mí le gaƒoƒo ya. Eye míagblɔ na Mawu ƒe amea be Mawu ƒe amewoe zɔ loo. Yo, Alléluia. Amen. Metsɔ nye gbedename yi na Frère Roger, Mawu neyra wò. Je salue le frère Roger, que Dieu te bénisse. Metsɔ gbedename nyi na Maman Béatrice, Mawu neyra Je wò. salue également Maman Béatrice, que Dieu vous bénisse. Maman Nicole, Mawu neyra Maman wò. Nicole, soyez bénie. Mede gbe na Église Mission des Vainqueurs viwo katã. Je salue tous les membres de l'église Mission Mawu des neyra Vainqueurs. mi. Que Dieu vous Togovi bénisse. le du me kpakple duta. Togolais à l'étranger et Metsɔ dans nye son pays. gbedenamewo va na mi le Je ŋdikanye ya. vous salue particulièrement ce Mawu matin. neyra mi eye Que ƒe asi Dieu sesẽ vous nenɔ mia bénisse et dzi. que sa main puissance repose sur vous. Wɔ ɖeka kple míado gbe ɖa. Nous allons prier. Mawu dɔmenyotɔ fiamavɔ xɔ ŋuti kɔkɔe le gaƒoƒo ya. Amen. Mesubɔ ɖe wò dɔmenyo kpakple amenuveve ta. Egblɔ be yedɔ yeƒe nya. Eye enya la eyɔ dɔ eye woɖe mi ɖa le ʋe yi ke me míele. Wò nya ne va yɔ dɔ ne kɔ ame ɖe ɖa le ʋe me le ŋdikanye ya. Amen. Hena wò ŋkɔ ŋuti ƒe kɔkɔ le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Magblɔ bena tso ŋkenyiwo va yi la míedze etaŋunya ɖe mi le ƒo nu ƒo ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Je pourrais dire qu'il y a de cela 8 jours que nous avions commencé un thème et nous parlions du Saint-Esprit. Amen. Amen. Biblia ma ɖe akpa ɖe. La Bible s'est subdivisée en des parties. Tsã va yi la, Avant, Mawu tɔe wɔ dɔ. c'est le Père qui a fonctionné. Amen. Amen. Meme yi ke Yesu Kristo va nɔ anyigba dzi hã. Même le moment de Jésus-Christ aussi. Ne kpɔe anya be etɔa ye wɔ dɔ elabena egblɔ be yi mewɔna naneke ne yi ke yi tɔ meɖe mɔ na ye. Si tu observes bien les faits, tu vas remarquer que c'est son Père également qui a travaillé parce qu'il a dit dans sa, par lui-même qu'il ne fait rien sans l'autorisation de son Père. Yi mewɔna naneke ne yi tɔ meɖe mɔ na ye o. Il ne fait rien sans l'autorisation de son Père. Eye hafi ne wòadzo la, Et avant qu'il ne parte, egblɔ be yeadɔ nyaxɔɖakɔtɔ adzo ɖa mi. il a promis d'envoyer le consolateur. Ame yi ke ava kplɔ mi ge ɖe nyateƒe Biblia la me yi ke woyɔ be gbɔgbɔ kɔkɔe. Celui qui va nous faire rentrer dans la vérité totale qui s'appelle le Saint-Esprit. Eye ye hã ƒe ɣeyiɣi me míele ya. Et nous sommes dans son moment. Gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ɣeyiɣi me míele Nous ya. sommes dans ce moment, le moment du Saint-Esprit. Ya, nunyanya ku ɖe ŋuti anye nu vevietɔ. Donc le fait de connaître les choses concernant le Saint-Esprit Eye ne est très important. Ne gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe ɣeyiɣi va yi va, Yesu ƒe ɣeyiɣi hã gadza va va. Et si le temps du Saint-Esprit est passé, le temps de Jésus viendra. Eye woyɔe be règne millénaire. Yesu ye dza ɖu fia le eme. Et en ce moment, on l'appelle règne millénaire, Va- c'est Jésus qui va régner. Fifi me ya la, Mais en ce moment gbɔgbɔ précis, kɔkɔe le zɔ kple c'est le Kristotɔwo. Saint-Esprit qui fonctionne avec les chrétiens. Abe ale mi gblɔe ŋtsɔ va yi bena gbɔgbɔ kɔkɔe la eyɔna Kristotɔwo fũ ye wònɔna wo ame. Que, comme nous l'avions dit la fois passée, que le Saint-Esprit remplit les chrétiens et il habite en eux. Eye wòtsɔna ŋusẽ na wo be woate ŋu subɔ Mawu. Et il leur donne le pouvoir, la puissance d'adorer Dieu. Ta yeƒe ɣeyiɣi me míele Donc ya. nous sommes dans ces moments. Ta ne ame ɖe be yeasubɔ Mawu yeadze Mawu ŋu le ɣeyiɣia me ele be wòamɔ nu ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke le kplɔe le eme tsɔna ŋusẽ nɛ ele be wòamɔ nu dze ŋuti. Donc si quelqu'un veut adorer Dieu et être agréable à Dieu, il doit connaître les secrets du Saint-Esprit qui est en lui, qui lui permet d'adorer Dieu. Mídza ƒo nu ƒe ku ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe, nuvɔwɔwɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti, gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe edɔwɔnawo kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kutsetse ŋuti. Nous allons parler ce matin des œuvres du Saint-Esprit. Ele nusɔsrɔ̃ ya me mídza ƒo nu ƒe ku ɖe nuvɔwɔwɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe dɔwɔna kpakple gbɔgbɔ kɔkɔe ƒe kutsetse. Dans cet enseignement, nous allons parler concernant le péché contre le Saint-Esprit, les fruits du Saint-Esprit Et les œuvres et du les œuvres du Saint-Esprit. Saint-Esprit. Merci. Ŋtsɔ va yi la mi ƒo nu ƒo bena nuvɔ gbãtɔ yi ke wowɔna ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti nye busunya gbɔgblɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe Et la ŋuti. fois passée, nous avions dit que le premier péché à faire, eh bien, qui se fait contre le Saint-Esprit, c'est le fait de blasphémer le Saint-Esprit. Eye mi ɖe gɔme nyui ɖe bena ame yiwo ke nye kristotɔ xɔsetɔwoa womegblɔna busunya ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti o. Et nous avions bien expliqué en disant que ceux qui sont les croyants, ceux qui sont les enfants de Dieu, ils ne blasphèment pas le Saint-Esprit. Ekpɔa nenye be menye xɔsetɔ Tu vois, quand je suis un croyant eye gbɔgbɔ kɔkɔe wɔ dɔ le afi ɖe koa. et que le Saint-Esprit s'est manifesté quelque part, Gbɔgbɔ kɔkɔe yi ke le nye hã me nye hafi wòwɔ dɔ le afi ɖea, edza na ame dzanya be ye ŋutɔ wɔ dɔ wa le il y fi. a le Saint-Esprit qui est en moi et qui m'a permis d'être chrétien, me fera savoir que c'est lui qui s'est manifesté là-bas. Ta ne ye nye kristotɔ alo be ye nye xɔsetɔ. Donc quand tu es chrétien ou bien tu es croyant, Eye wòe ya la busunya ko gblɔ nɔna be wo ame gbɔgbɔ kɔkɔe wɔ be gbɔgbɔ kɔkɔe wo vɔ wònye be gbɔgbɔ kɔkɔe ame kpɔ trɔ dzime ŋutɔ tsɔ. Et que toi tu ne fais que blasphémer le Saint-Esprit en disant que ah, ce miracle ou bien ceci, ce n'est pas le Saint-Esprit qui a fait, toi tu n'es pas encore repenti. Amen. Amen. Vɔ nenye be xɔsetɔa va nye amea nye xɔsetɔ ŋutɔtɔ ka gbe ɖeka ko gblɔ be enua la me gbɔgbɔ kɔkɔe le o, ka nya be me gbɔgbɔ kɔkɔe le o elabena gbɔgbɔ yi le eme egblɔe ne be me gbɔgbɔ kɔkɔe le o. Mais si un jour le chrétien se lève et dit ce qui s'est passé là, ce n'est pas le Saint-Esprit qui s'est manifesté, il faut savoir que c'est vrai. Parce que l'Esprit qui demeure en lui, qui est le Saint-Esprit, c'est lui qui a confirmé cela, que ce n'est pas son esprit qui a fonctionné là. Ekpɔ ne mi le Korinto gbãtɔ ta ame eve kpekpe me ye ade ɖe, Biblia bena ɖe, mía Kristotɔ, mía xɔsetɔ ɖe, Kristo ƒe susu le mía si. Si Mi ɖo la pensée du Christ. Si nous lisons 1 Corinthiens 2, 1 Corinthiens 2, 16. verset 16, 1. la Bible dit que nous qui sommes des chrétiens, nous avons la pensée du Saint-Esprit. Mi ɖo Kristo ƒe susu. Nous avons la pensée de Christ. Eye wòe be ne Kristo ƒe susu le mía si, ne nye tɔ be nukunu ɖe dzɔ le afi ɖe míanya zi ɖeka bena eya Kristo wɔe, gbɔgbɔ kɔkɔe wɔe. C'est pourquoi quand nous avions la pensée de Christ, si quelque chose, un miracle s'est produit quelque part, nous devons automatiquement détecter que c'est le Saint-Esprit qui s'est manifesté. Egbe mía yi edzi. Nu veve gɔ yi ke wowɔna ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti nye bena wa résister, atsi tre ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Le deuxième péché qu'on commet contre le Saint-Esprit, c'est le fait de résister le Saint-Esprit. Amen. Actes chapitre 7. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta ame adre kpokpo blatɔ vɔ ɖeka. Blatɔ vɔ ɖeka. Actes 7, 51. Alléluia. Amen. Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ eta ame adre kpokpoe bla atɔ̃ vɔ ɖeke. Mi kɔlialiatɔwo kple ame siwo ƒe dzi kple to sẽ ɖa mietsi tre ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe la nu. Ale si mia fofowo wɔ la, nenema ke wɔm miawo hã miele. Amen. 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 Alléluia. Amen. Nu vɔ ya hã. Ce péché. Dzimaxɔsetɔwoe ke gba wɔna etsa. Ce sont les incrédules qui font ça. Kristotɔ ɖe. Le un chrétien. Gbɔgbɔ kɔkɔe le kplɔe. Le Saint-Esprit le conduit. Gbɔgbɔ kɔkɔe le eme. Le Saint-Esprit habite en lui. Ta metsina te ɖe.